Ga baw hpe e, mungga nli hta gaw gap ai nawku hpung ngu na, ga baw hpe jaw da ai. Ya, mungga nli ngu tsun ai shaloi gaw, anhte maga mi hku Chyum laika mung mungga re ai, ka da ai mungga rai sai. Masha hkum hku tsun ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu rai sai. Ya, anhte madung dat ai gaw, Chyum laika mung Yesu Hkristu hte seng na hpe e grai jahpaw jahprang da ai. Dai majaw, maga mi hku tsun ga yang gaw, Yesu Hkristu hta e gawde da ai nawku hpung ngu na i, maga mi mung tsun mayu lam re. Chyum laika 1 Petru, daw kaba 1, kaji 23 hpe e, nang kaw e program kaw mung anhte mu na re. Kalang bai n-gun la e shadum mayu lam re. Nanhte gaw hten mat chye ai nli hta na n rai, hten mat n chye ai Karai Kasang a ahkrung nga ai hte anga nga ai mungga nli hta bai shangai wa lu manit dai. Dai ni mungkan, anhte ndai sinna mungkan kaw grau na re i, Asha de gaw daram nau n re. Sinna mungkan kaw e, anhte chye ai mega church ni, nawku hpung kaba shingjawng ai lam ni law law nga. Shingjawng hta gaw n rai ting galaw let byin mat wa gaw rai nga. Ya ngai lung ai chyum jawng gaw Lutheran ni rai nga. Lutheran shanhte ni hkam la ai gaw, ndai zawn e mega church, masha ngai hte ngai na, denomination ngai hte ngai na n bung ai lam rai nga. Ya na zawn e anhte ndai hku re, mahkawn shakawn ai hpa ni hpe gaw, shanhte gaw, ndai gaw, abo kuna business maga de man yawng ai, nga tsun ai. Mega church masha shadaw hkam jawng nga, chyaw nya shang nna, chyaw nya di na masha hpe di na maga de lau la, ndai manu mana business, Chyum laika gaw, Martin Luther e, dai hku n sharin ai. Mungga gaw mungga hku rai ra, shanhte gaw dai hku rai nga. Dai shan na daw mung jaw ai lam ni anhte sharin la na lam ni law law nga. Kalala anhte mung si poi e san san rai nga. Nawku hpung gaw de wa lam ni mung e, masha law shingjawng poi yang hpe nang gade ram du hkra ngang anhte buga de gaw me du hkra galaw wa e. Na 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 re mi shapraw lang gaw, nawku jawng gap na matu me madang du hkra, grai met lawm amyu myu hte, na business re nga, anhte myit yu hpa, sharin la hpa lam ni kaw na langai gaw rai nga. Ndai zawn re na, anhte nawku hpung ni law law ning re sa wa ai. Ya de ngai hti nga ai laika gaw, ngai shawoi dai gaw, n hti byin ra, ya na professor ni jaw ai laika textbook ni gaw, anhte n chye tam la gaw, shanhte ram ram, shanhte hkaja da nna akyang laika buk ni hpe jaw ai rai nga. Dai kaw na laika buk langai mi gaw, ngai hti mat wa yu yang, hpa baw de seng ai i nga, ndai Western, America nga i Western culture hte seng nna, Western mungdan ni a gaw de ai lam hte seng nna dinglun ai laika buk rai nga, ram ram mying kaba laika buk rai nga, shi shingdu kaw hti yu yang ram ram mying kaba. The Francis Schaeffer nga wa na re. Shi gaw hpa baw i nga, the Rise and Decline of Western Culture and Thought nga wa. Ngai dai kaw hti mat wa shaloi ram ram mau mat. Shanhte hpa baw hpe hpawng madun wa sai i nga. Dai ni Western i, ndai America Western ni a makam masham, mungdan hpe gaw de ai lam, masha asak hkrung lam ni gaw, secular jasan ni, secular culture ni, grai ka-up shang mat wa lam hpe, kaya kan shi ni nawku hpung ni n dum ai da, shanhte gaw dai ran ya nga. Gara gara hku re na, gara hku shang wa, labau gawn ai shaloi gaw, taw, Roma prat kaw na, Western culture labau hpe gawn di na, gara daw ni gara hku, myit sagawn sa wa gaw gara hku shang wa ai. Tatut asak hkrung lam anhte a arawn alai, ethic nga ya, gara hku shang wa ai lam hpe, shanhte gaw jahpaw jahprang dan na, grai madun da nga ai. Humanism ngu ai, shinggyim masha hpe madung dat ai, hpung lailen ni maga de sa mat wa zawn re ni byin wa. Dai majaw, nawku hpung ni law law wa npawt hkridun hpe shamat mat ai. Ya ya byin nga ai hpe madung dat na yu ai, galaw sa mat wa re majaw, kaja wa tinang a npawt hkridun gara hku re ai, nli tum hpe malap mat ai. dum nga let mung re ai, kaga lam ni kaw n-gun dat ai majaw mung rai na. Dai majaw nawku hpung ni hpa majaw decline byin wa ai, Western culture ni decline byin wa, jahtum hpa baw du hkra tsun wa i nga. Dinla dinwa hpa majaw, shi hte seng ai ni hpa majaw dai ram, the Western ni hpe n yu wa, dai hpa shanhte sawk ai. Shanhte yin la nga, anhte mung hpyi sha ai lam lawm sai. Hpyi sha ai lam lawm sai. Shanhte a jaga gaw n yu na lam n nga ai. Hpa majaw nga yang, dai gaw shanhte quotation jaw da gaw, shi quotation jaw da gaw lawm nga. Dinla dinwa, ndai zawn de, hpa majaw achyang hkret ai hpe galaw ai, mazut dik ai hpe galaw ai ngu gaw, ndai gaw dip rip hkrum ai, roi sha hkrum ai ni a lu lam re. Dai hku galaw, dai hku sha n yang gaw, ayan dip madat ai majaw, mungkan ga ntsa gaw, grai yak ai lam ni byin wa, shaloi shanhte grai myit yu wa, shaloi shanhte a foundation ngu ai ru npawt hpe gawn wa hku re. Dai ni, anhte nawku hpung ni hta e, ya ndai 1 Petru, daw ba 1 kaji 23 gaw, anhte hpe shadum da ai, kasa Petru gaw anhte hpe shadum da ai. Anhte gaw kaning re ai nli kaw na ta? Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai anhte ni gaw, n hten n mat ai nli kaw na ni rai nga ga ai, ngu hpe n mai malap ai. Shaloi anhte a asak hkrung lam ni, anhte a myit ai lam ni mung bai ga shaga wa sa. Ndai hpe anhte ran ra mat sa. Dai ni nang kaw sha n re, anhte kanu mungdan de rai timung, dai ni grai kayau mat sai. Anhte KBC makam kaw i maram dat yu yang, kabu hpa lam ni nga ai zawn, i myit rawt na lam ni nga ai zawn, yawn hpa lam ni grai law mat sai. Reform galaw ra lam grai law mat ai. Hpa majaw i nga yang, woi awn ai ni kaw e, dum nga ninglen mung mi ai hta tsun ai hte maren, Western ni a mabyin hpa, dum nga ninglen mung rai na, n dum ai a majaw mung rai na, n hten n mat chye, nli a masa maga de, dai asak hkrung lam maga de n lu byin mat ai. Hten mat chye ai makau lu byin na mahkra hpe anhte chyup la gaw, dai hpe anhte kayin la na, tinang na jaw ai hku galaw la gaw, Chyum laika hku tsun ga nga yang, Israela masha ni, Hkanan amyu masha ni hte shanhte kanawn mazum wa shaloi gaw, gade ram madang du hkra du ai i nga, shanhte kasha sat nawng ai du hkra byin wa, kasha sat nawng ai hpe shanhte gaw shut ai hku n mu ai. Grai chyoi pra ai hte, Karai Kasang hpe, Yehowa hpe e nawng jau ai, hkungga kaw na pyi naw, kasha sat nawng ai, dai kasha sat nawng ai htunghking gaw makau grup yin kaw na ni rai nga ai. Tinang na makau grup yin kaw na ni galaw dan sai gaw, galaw dan yang dai she reng dik ai i, myit sawn shapraw lam amyu myu reng hta rai nga ai, dai gaw hkan nang ma. Shaloi gaw, tinang na kasha hpe pyi naw sat nawng nna, Yehowa hpe hkungga nawng ai madang du ai, myihtoi ni grai ndai hpe daru sharin ai lam ni nga. Dai ni anhte nang ndai mungkan kaw rai timung, ndai lam kaw byin nga re. Ya ga shadawn, ngai langai mi yu maram ai shaloi gaw, ya anhte nang gaw refugee hku na du wa ai, America ga du wa ai, American mungchying masha hku na anhte nga pra wa ai. Shaloi, anhte ni gaw, America ga hpa majaw du ai ngu hpe, anhte ni n myit ai law law nga na n hte. Nkau mi myit ai ni gaw, America ga kumhpaw lu na matu myit yang myit na re. Shing rai nkau mi gaw, lama ma, tinang myit nawn ai hte myit ra ai lam lama mi nga na n hte. America ga na i gara hku hkyik ai lam, gara hku hpa nga ni rai na n hte. Ngai America ga kaw du wa shaloi, sa wa na re shaloi hte du ai shaloi na ngai maram ai. America ga gaw, America ga du ai gaw hpa baw a matu ta? Dai ni tsawra nu wa ni mung ndai hpe myit ra na re. America ga kaw na mai kaja ai kasi ningli hpe anhte sharin la na matu re. Anhte myen mungdan kaw sha nga yang, anhte n lu sharin la lam ni hpe, ndai mungdan kaba kaw anhte sharin la na matu re. Shaloi anhte gaw sharin la nga shaloi gaw, Hollywood ni madun ai zawn re ni, Tom Cruise ni zawn re madun ai hpe hkan yu la, shan hpraw ni nkau mi lam hkan e abe hkawm ai ni hpe yu di na, anhte sharin la na matu n re. 1900 American shadu de gaw anhte grai yak ai bungli i. Shanhte gaw tara hkan ai dai. Tara hkan ai hte mungkan hpe up ai, ga shadawn langai hpe tsun ai i. Grai tsi kan nga, tsi sanit nga hte tara hkan ai hte, shanhte galoi mung tsun ai, constitutional nga galoi mung tsun ai. Atsawm sha tinang jahkrat ai tara hpe atsawm sha hkan nang ai, hkan sa ai. Grai pri nem ai hku, chyoi chye tup re ai mungdan re ai, hpa majaw garu gara n byin ai. Anhte gaw chyoi chye pyi chyi sha naw nga ai majaw, garu gara nga law hte sheng ai. Anhte a du wa lam, nang kaw sharin la mai ai lam ngu gaw, ja gumhpraw lam ni n re ai, magam bungli ni ngu mung daw chyen hte rai na, ahkyak gaw American myit jasat ngu hpa baw ta gaw anhte sharin la ra. American citizen gaw tai mat wa, American myit jasat gaw nye, Myen mung, dai Myen myit, Jinghpaw myit, aman akan nga sa kata ngut sai. Shadu gaw yak sa, ya ndai gaw kasa Petru, anhte hpe shadum ai lam dai re. Madu Yesu Hkristu hta e, nli ndai hta e, anhte gaw de nga na, kaja wa anhte a nawku daw jau wa, anhte a makam sham asak hkrung lam wa gaw, shinggan na masa lam ni hku na anhte hkrung taw nga yang, dai nli dai gaw, n hten n mat chye ai nli kaw na zawn n rai mat sai. Shaloi gaw anhte gaw yubak mara ngu dai rai nga, hten mat n chye ai nli hpe hten hkra galaw ai ni rai mat wa na re. Kaja wa anhte dai ni ndai madang du ai gaw, ndai zawn rai na, Hkristan asak hkrung lam hta nga lu gaw, hten mat n chye ai kaji kawa ni, hten mat n chye ai nli kaw e, woi, anhte hpe shabyin da ai. Dai nli hpe anhte gaw jaw ang ai hku na anhte woi madun sa re, lam ni law law nga, anhte myit yu na lam ni law law nga ai, rai aten kadun hta re majaw nga ai. Dai wa buji buya hpun tsun sai. Ndai hpe e mahta na, dai ni anhte nawku hpung hpe e, anhte myit sa wa ra re. Dai ni nawku hpung ngu gaw, masha amyu myu re ai, myit jasat amyu myu re ai, arawn alai amyu myu re ai, mahkawng ai shara re. Nawku hpung ngu gaw, shinggan na hte pyi tsep kawp n bung ai. Ga shadawn hpe ngai galoi mung shadum nna tsun tsun ai. Madu myit hku she sa ai. Position appointment ngu gaw, dai gaw nambat masum mali mu nga de. Position appointment hku na she bungli chye galaw sai nga yang, anhte gaw ram ram shinggan na htung ram ram anhte gaw chyum sai ga re. Shaloi anhte gaw hten mat chye ai nli kaw na tsawmra hkoi la sai. Dai gaw anhte galaw sai kaw na gaw, dai hkrang hku galaw ai ni galoi myit man n dik ai. Galoi mung, tinang na conflict hte tinang ga re. Hten mat n chye nli ndai kaw e, sak hkrung na galaw ai ni gaw, yu dat yang, kasa ni, sape ni a prat gaw, grai zingri zingrat hkrum ai zawn re, grai myit pyaw myit dik ai. Kabu gara let sha re. Sa du, Yesu mung tsun da i? Hkum shan sha sat lu hpe, hpa hkum hkrit? Na a kraw kata myit asak e, htani htana hte seng ai hpe n sat lu ni hpe, hpa n hkrit ai? Yesu anhte hpe shadum da. Dai ni nawku hpung a gawde lam gaw ndai re, masha law n law hte wan n seng ai. Makam masham gade kaba law nga chyaw nya sham hkawm ai baw nga n re ai. Ngai gade lu galaw ai nga na, anhte grang kakrat nga tsun na lam n nga, pyi n mai chye ai. Tinang galaw dat ai hpe chye pyi n chye sha htaw de asi si mat wa. Dai majaw anhte gaw nli tum hte ga shadawn jaw da. Nli tum gaw ga gaw lu kau ai. Dai nli tum a lam kadai n myit ai. Anhte gaw tu wa ai, pu wa ai, si wa hpe she anhte tsun ai. Rai timung, kaja wa Karai Kasang kaw na machye machyang hpaji chye ai ni gaw, htaw ru npawt hpe she, masha langai hpe lama ma hku na dawdan na jeyang na rai timung, shi a ru npawt hpe she yu ai. Ngai ga shadawn law law tsun ga, ngai mung grai ra ai, ga shadawn re ai. Nang kaw mung tsun ga sai kun gaw ngai n chye ai. Mabyin langai mi, ya na zawn e ndai myu hpa e Wanleng, myu pat hte ndai Wanleng jawn ai shara ni gaw, dai gaw, Wanleng gaw hpaw re shaloi, shan wa ni, marai mali kun, masum kun rai sai, ngai mung nau matsing sai, laika hti, laika gaw she hti la ni, shan wa ni, Dai gaw shang wa ai. Wa hpe yu yang gaw, myi man gaw grai n tsawm, kum na lami, myit daw ai zawn re na, shang wa ai, kasha ni hte na, dai wan leng kata gaw shang wa ai. Dai gaw man ai shara gaw, kawa ngu na wa gaw, dai gaw htit, dai gaw htit re kaw na gaw kasha ni hpe, hpa yu ai lam mung n nga sai. Kasha ni gaw dai gaw, kagat hkawm de, kagat hkawm manang ni, laika hti taw ni hkan mung wa ahtu ya, wa hkra ya na, dai makau kaw na jawn taw nga, wan leng jawn ai ni gaw grai pawt mayu. She, ning na mai kawa ndai gaw, kasha mung lit nna sha shaprang da. Dai laika ka ai sara wa mung dai gaw lawm nga. Rai timung, shi gaw aru yu ai. Wora, kawa hpe yu yang gaw, nga baw sha kum nna, rai gaw, ndai lama mi gaw rai na re. Mabyin chyawm gaw, n pyaw n ngawn ai lam gaw rai sai. Rai timung, hpa baw kun? Hpang e, dai wa hpe, dai laika ka sara wa wa san ai. Ya nang gara hku, i gara hku da, nang a yaw myit n pyaw zawn re nga ai, hpa baw byin ai ta? Shaloi shi tsun ai. Ye, anwa ni na kanu shamat kaw na, ya sha, anwa na kanu n nga mat ai, si lung gaw, dai majaw, ngai mung grai myit daw mat na, ma ni mung, grai matsan dum nna, lut lut lat lat rai u ga, ngu hku rai nga i, kanu shamat kau sai de majaw, kalang ta byin taw nga mabyin opposite, judge n mai galaw, ru n pawt hpe n chye sha, majoi joi, anhte judge n mai. Dai majaw Yesu gaw shi nan, hkum jeyang hkat mu, anhte gaw grai kam jeyang ngu wa ai. Nawku hpung langai a sa wa ai gaw, ndai ni grai ahkyak ai hku re. Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 17, ndai gaw, sape ni hpe Yesu akyu hpyi ya let, shanhte a matu akyu hpyi ya ga rai nga. Anhte Chyum laika gaw Yesu sharin ya akyu hpyi ga, anhte chye gaw langai re, rai timung, Chyum ninghring ni sawk ai hku rai gaw lahkawng rai nga. Ya ndai Yawhan 17 ma rai nga. Ama Yesu sharin ya akyu hpyi ga rai sai. Sape ni hte seng na, ndai gaw e, Yawhan 17 kaji 14 kaw na, 19 du hkra, anhte hti yang, anhte mu na re. Anhte nta gaw bai, anhte hti la ga. Ndai gaw ngai langai mi hpe ngai hti mayu ai. Kaji 14 hta, na a mungga ngai shanhte hpe jaw da mase ai. Ngai gaw mungkan ga na n rai nngai hte maren, ndai ni mung mungkan ga na n rai ma ai majaw, mungkan masha ni shanhte hpe n dawng nga ma ai. Kaji 15 gaw matut hti yang, ndai sape ni hpe htawt la na matu, hpyi ai n re ai. N shawk n kap ai hta na, shanhte hpe makawp maga na matu she hpyi ai, nga i. Dai majaw, ndai Yawhan kabu gara shiga laika wa Yesu akyu hpyi ya, sape ni a. Sape ni gaw dai ni na hku nga anhte gaw nawku hpung ngu ga. Gara hku matut na, mungkan ntsa kaw e sa wa na, n di wa n bung taw nga. Western culture, Western myu sha ni a, shanhte a, dai ni dingdun ai lam ndai rai nga. N di tum n bung ai. Anhte ni ndai Western mungdan hpe amyu sha gup de sa wa gaw, anhte a npawt hkridum gaw dai n re ngu hpe shanhte dingdaw dan ai. Dai ni scientific hku na grai sa wa na ndai hkum shadu. Anhte a n htum n wai e, n hkyen chye ai, n di kaw na re ngu hpe shadum ai hpa. Dai ni sape ni hpe mungkan ga na n re ai. Dai ni anhte ni hpe ma dai shadum nga ai. Nawku hpung ni hpe e dai shadum ai. Anhte ndai mungkan ga na hte bung pre hkra nga shakut na matu n re ai. Galoi mung ndai hpe anhte myit dum mai hku re. Shaloi, Mahte 11 gaw e, ndai hpe rau sang lang ai hku na anhte bai mai shaleng ai hku. Rai sa, n htum, n hten chye ai nli kaw na ni gaw, kaning re bungli ni galaw wa ma ta? Ndai gaw e, Mahte 11 gaw, hkalup sara Yawhan Yesu hte seng na san ai lam rai nga ai. San ai shaloi, Meshia nang rai sai i, nga hte seng na i, shaloi Yesu ndai lam hpe tsun nna, Mahte 11 kaw rawng ai hpe Yesu gaw htai dat ya, hkalup sara Yawhan htawng kaw rawng taw hpe, Daw kaba 11, kaji 3 kaw na, kaji 5 kaw na, myi kyaw ai ni myi mu lu ma ai, lagaw hten ai ni hkawm sa lu ma ai, manggang kap ai ni san pra wa lu ma ai, na lahpang ai ni na lu ma ai, si mat ai ni sharawt la hkrum ma ai hte, matsan mayan ni a matu kabu gara shiga hkaw dan nga ai. Ngai hta myit kataw ai lam n mu ai wa kadai mung a lu nga ai. Hkalup sara Yawhan shadu u gaw amyu mi rai na, kalang lang, anhte hpung masha ni mung dai hpe e dum chye ra hku re. Sara ni hpe mung, masha re ai majaw, nanhte ni kalang lang, nanhte hte nau n shai hku re hpe ma nanhte mu na re. Anhte maga mi hku anhte bai myit dai, myit dat yu shaloi gaw, dai hpe excuse galaw na matu n re, dai hpe sharai hkat na matu ngu she. Anhte kalang lang excuse galaw chye ai wa i. Shaloi gaw, kaja wa sa ra ai bungli ni gaw anhte grai hkra wa, shada nye shating hkat ra, shada sharum sharin hkat ra nga ai hku re ai. A majaw i ngang, ngai lai wa sai shaloi hkan mung galaw tsun ding ga na re ai. Masha gaw, Satan jawn ai ten nga ai, Karai jawn ai ten nga ai, ngu i, ngai loi hku tsun ga ai. Langai sha nga, hkum jawn ngu tsun na wa grai yak. Hpa majaw nga, mungkan ga ntsa kaw wa nga taw re majaw, mungkan ga na mabyin lam ni gaw anhte kaw galoi mung du shang. Rai timung, langai sha, ngai mu mada shaloi gaw hpa baw i, dang lu ai daram, anhte gaw Satan jawn ai hpe e shayawm shagrit lu ram, shayawm shagrit ga, ngu ai. N jawn na re ngu tsun na matu grai yak ai. Ndai ga baw gaw ram yak ai. Rai timung, dai hpe anhte ni dum na matu, anhte Chyum laika gaw e, malawm ga anhte ni, golden rule nga na galoi mung tsun ai ye. Mahte daw kaba 5 kaw na 7 lapran, i, dai hpe golden rule nga ra nga. Golden rule nga gaw manu mana ahkyak ai, i, hkan sa tara ngu ga, Madu Yesu Hkristu a hkan sa tara. Dai hpe, Chyum sara ni gaw golden rule nga tsun ma. Dai hpe ngai yu ai shaloi gaw, dai gaw, anhte marai langai marai hkum hte seng ai re. Kalang bai anhte, tinang na dum nta du shaloi bai hti na n-gun la ga, i, sharai la ga. Anhte langai hkrai a, n hten n mat chye ai nli kaw e, sak hkrung ai, dai kaw npawt da ai ni a, gara hku sak hkrung ra ai, ngu hpe tsun ai daw rai nga ai. Rai timung, ngai ndai gaw langai bai mu ai gaw, Mahte daw kaba 10 gaw, English hku nga ngai gaw holy rule bai ngu mi. Kalang lang anhte golden rule hte jahkring gaw, golden rule gaw marai langai hte seng ai ya, personal hte seng ai. Langai hkrai a sak hkrung lam hte seng di na tsun ai. I, Mahte daw kaba 5 kaw na 7 hti yang, dai gaw tinang hte, i, tinang gara hku sak hkrung ra ai, i, n hten n mat ai nli kaw sak hkrung ai ni a sak hkrung lam hpe e Yesu n tsun da ya. Mahte 10 gaw, ngai gaw holy rule ngu tsun ai shaloi gaw, holy nga gaw i Karai Kasang a, i, mungdan hte seng ai rule. Maga ni hku tsun ga nga, nawku hpung a tara ngu na ngai tsun mayu hku re. Ngai hti mat wa yu shaloi gaw, ndai gaw e, anhte mu na re. Nawku hpung langai a, galaw sa wa, i, galaw sa wa ra ai lam, hkrum katup na lam, ndai gaw yawng hkra lawm ai. I, Mahte 10 hpe e, anhte tinang dum nta gaw, anhte bai hti yu ga. Ngai langai mi hpe e, madi madun mayu hku re. Mahte 10 kaji 16 gaw, yu mu, jahpyawn ni a ka-ang de sagu hpe zawn, ngai nanhte hpe shangun dat made ai. Dai rai nna, nanhte gaw lahpu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi nga mu. Ndai ga shadawn langai mi, daw kaba 10 tup yawng re. Ndai gaw, Karai Kasang a mungdan gaw gap sa wa shaloi, sasana bungli galaw sa wa na, nawku hpung ni shagu, ndai hpe e, dai i myit dum da na anhte hti masing nna, aru yu nna, tatu asak hkrung lam gaw anhte hkawm sa ra ai daw rai nga ai, ngu na mu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte sa nga sa pra ai mungkan gaw, shangut ai lam mung law law re ai, shinggyim masha ni a byin ai lam mung law law re ai. Anhte chye ai makau grup yin nna, rawt jat galu kaba wa ai lam ni gaw, dai ni anhte a npawt hkridun rai nga ai, n hten n mat chye ai, nli tum hpe, jahten sharun kau na matu n-gun jaw ai daw ni grai law mat sai. Dai ni anhte kamsham ai, anhte hpung sha ni, dai ni nawku hpung a sa wa ai shawng lam a masa lam ni hpe, anhte myit mang sa wa shaloi, ndai daw ni, Yesu tsun ai daw ni hpe, anhte myit dum ra na re. Ahkyak dik ai gaw, nawku hpung ngu gawde gaw, n hten n mat ai, htani htana hte seng ai Madu Yesu Hkristu hta e, mungga hta e anhte nli tawn di na, dai hta tu kaba ai, gaw gap ai, nawku hpung ni re. Shinggyim masha philosophy, htunghking, ningli, bung ai, n bung ai, anhte grai kalang lang grai chye tsun ai nawku hpung hkan e, anhte wora kanu mungdan hkan e timung, nawku hpung kata kaw she, htunghking kamung ni grau ahkyak wa, mung masa kamung ni grau ahkyak wa, shinggyim nga pra lam ni grau ahkyak wa rai yang, n hten n mat chye ai nli kaw na zawn n rai wa sai. Anhte nawku hpung ni nan, dai n hten n mat chye ai nli hpe hten hkra, galaw shakut ai, Satan a laknak e lang hkam ai ni, anhte marai hkum sha tai n re sha, nawku hpung ni mung tai wa lu ai. Moi, hpung labau kaw e, nawku hpung ni hku na masha sat shamyit ai lam ni grai law sai. Satan wa a laknak hku na lang hkam mat wa ai ni law law nga ai. Dai ni anhte hpung sha ni, galoi mung anhte dinglik yu ga, langai hpe hku na, hten mat chye ai nli a ka-up ai lam kaw, tinang gaw lawm taw nga ai i? N hten n mat chye ai, htani htana hte seng ai nli kaw, tinang asak hkrung lam hpe gaw gap ai i? Nawku hpung ni hpe yu ai shaloi timung, ndai gaw hten mat chye ai ya anhte garu lang lang ngai pyi tsun hkra re i? Anhte KBC ni anhte hpa nga, dai title ni hpa ni hpe tsun di na, anhte a galaw lam ni gaw, oh, in the name of KBC hte masha ni hpe rai n kai galaw hkawm mat wa kaw na gaw, anhte gaw ngu mat sai. Gara hku na, anhte gaw hten hkra galaw mat wa, nli tum dai hpe hten hkra galaw ni rai sai. Dai ni nawku hpung hpe hten hkra galaw ai ningbaw ningla ni law law nga ai. Nawku hpung kata kaw sha, nawku hpung kata kaw na anhte hpung masha ni hten hkra, mungkan hte pyi n du shi ra, Satan wa a salung sala tai na, tinang hkum tinang pyi n dum ai. Ya ndai chyum ninghkring ni, sinna ga na chyum ninghkring ni, shanhte sawk dinglun ai hku, anhte kaw kadai n nga. Tinang galaw ai awng dang shagu jaw dum ai, ndai gaw grai hkrit ra le. Galaw shagu awng dang wa yang, dai gaw hkrit ra sai. N awng dang yang, dai kabu hpa naw rai sai. Galaw shagu nau awng dang wa sai kaw na gaw, dai gaw Satan wa hte ram ram ni sai ga re. Galaw shagu she awng dang na nga gaw, Yesu galaw gaw, nnan hpang kaw na nang kalang ta awng dang taw sa na rai nga. Nambat langai Yuda masha ni kaw sa ai dai ni pyi n hkap la. Dai hte shawng mang hkang byin, dai kaw na nang gaw hkang sai. Ngai ramma ni hpe galoi mung tsun ga, sumtsaw sumra ni hpa ni nga yang, sumtsaw ga tsun yang, hkyet sharung yu n lu ai nga ye, nungjan gaw, yu nan n lu ai, tinang hkum tinang mung pat kaw wa yu nga gaw ye, mala la nga na ngu sut jaw ai shaloi, la kasha wa grai myit kaji myit gaw, mat ai lam ni byin chye ai. Dai kabu u, chyeju dum u. Hpa majaw, Chyum laika masa hkrung yang gaw, grai n ju n dawng ai a htura maga de gaw tsawra ai sha nga sai. Dai n ju jin wa hte tsawra ai lam du wa sa na ra. Myit sha hkum shi yaw gaw, nnan sha naw hpang ai hte, dai tsawra alau nga hte gaw maja sanu, n ju na ten na matu mung naw ngam da sanu. Dai majaw Hkristan asak hkrung lam gaw, pyaw ai, ngawn ai, awng dang ai asak hkrung lam ngu ai, dinghta mungkan ga na amat jaw ai hpe manu shadan ai n re ai. Anhte English ga hku tsun ga nga, future oriented re anhte. Hkristan ni gaw present oriented n re ai. Ya ngu ai ndai gaw, htaw du wa na matu anhte shajin taw, galaw shatsup taw re. Nawku hpung a lit ni mung ndai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte galoi mung ndai lam ni hpe e myit mang nna, anhte langai hpe gaw, nawku hpung gaw, n hten n mat chye ai Hkristu a nli, mungga nli hta e gaw de da ai asak hkrung lam nawku hpung re, dai hku na anhte myit mang let, sa wa ga, shakut sa wa ga ngu na, mungga hte n-gun jaw mayu re, chyeju kaba sai.